Sir, nangli nap nai dunlo. Pini ladak mane thalang. Pini ladak Karbi han kimi kechodeng ahem. Nangli konat pen nangli nang dunlo. Oh. Nangli men, nangli kur, nangli hem. Konat ma, kodak ma, koson ma. Nangli pi apo amen, koson ma, nangli nap pensi kevang ma. To nangli than-ik tha. Oh, lalo. Nangli nap than pon than ko po neli ke Hanjanglangso. Hanjanglangso mane Sarajan Jonram Killing arong aso. Neli men ke Renso Rongpi. Neli po men Chingbong Rongpi. Lapen ako neli phu neli phi keplang kephi pen nangthan tha ma. Neli phu atum kevang ke ho center. Center Renso Rongpi ram arong mesi nelitum kevang. Lapen non Hanjanglangso Jonram Killing arong si nelitum non dobomlo. Lasi Jonram Killing arong asor pensi nelitum ke dok, han kimi cho pusi dengja, han kimi cho pusi nelitum nangdun. Ante nangli mane ladak adhorom barim lang mate keba Christian ma, Hindu ma, aron kimi ma mate nangli koson adhorom pensi dak nangdun. Ning kangsam pen ma mate koson pen nangli nangdun ladak. Neli dak ladak nangdun abang ke hako pen nephu sar, nephu sar atum pen adhorom kirim ateng si neli ke non ta kroibomlang. Lasi non neli ke iphu iphi asingnam ke non ta chihor king lang. Tangte ante nanglitum kevang, la-an ke helo pen kevang. Tovar kopine kopine ko problem ason do ma nanglitum ladak kecho kejun pen tanglo to. Mane to lason nangthan pon ta, mane tovar kevang kedo kethak pen nanglitum ladak. Nangthan pon ta. Koklo, nelitum ke kalanglo. Hanjanglangso Sarajan kevang ke nelitum ke rong isi tangka chiru. Inut a CM, a EM itum kerap chohang hepin. Netum rong isi, rong asar, tu pen tum chingki chethan pensi rong isi pen tum chirung te, chirung cherek pen netum ke dak nangdunlo. Idon pharo sisi. Idon pharo sisi chirunglo, chetonglo, chetonglo he. Lasi netum tractor pensi netum kevang. Jongsi tangka maha jongsi do pudak netum ke adang dang pli ekdom comfort si vang pule he. Tame netum ikhi tara beda joni ti kidu kelak jodi pensi netum tractor pensi kevang. Tractor ke tharun jom ke ho. Lalo, kalang. Kali spring, na spring lo mati, tractor spring lo mati. Sitame, non abang ke Upper Deopani ladak abang ke ithak Arnam Langpi area Upper Deopani Vophong Teron arong. Ladak abang ke puka ali ta ave. Sitame kevang koson kasiksak sitame do nangli ahin kethan pon tha. Tovar ta nangtangte ladak langme ta nangtangte to nangtang tha mene sitame non ta nangkele list ke ong lang sitame nangli than pon tha. Hoklo. Nelitum kevang, kevang kedam. Hoklo, nelitum kedam kevang si tu chitheklonglo. Je hoklo. CM Tuliram Ronghang tame nangraplo thai mene. Tebon ne nanglele do-olang. Do-olang. Tebon seme alangliphan choningrilo je dak pini ason adim along abang ke alangli tame nangcherap chitu nuson alangliphan chorolo. Chorolo. Tebon seme alangli nangklemlo he, nangklem kli upelo dolong nangpilo ajalo tebon ansose. Nangpachethur thekte pu alam lo he. Tebon seme alangli tame akam asai do ri pusi un-e thai pu mene laso alam avelo he. Tame anso tang cheleng thor amang ke nelitum son son athak ke huri Hanjanglangso pen dak kevang helo ving alam. Lasi tovar lo. Lasi cholo he. Mo aningkan ke alang tame anso sen cherap chitu do tame ong tovar ni, alang pa cholo. Tovar ma. Terang channel. Terang channel. Oh, cholo Terang channel dei subscribe lo. Adang nangtum kevang me kahumri pen kosonsi kethek damlong mesen mane vomu vokan, sangtar sangti pen nangtum mesen asonsi chetheklong ma mate kopine puni hangjang asonsi nangli thekdamlong nangli poisa. Nelitum mane nangliphan det ke lo mane personal alam ke lo all Karbi Anglong ko mane chini abang doji ma labangso alam. Neli abang ke anan ke mane chini ta mesenji ma. Neli kamatha kamunthi ateng abang ke nelitum abang ke la nelitum arong. Hanjanglangso Jonaram Killing arong asor. Vomu vokan chelang ni tala ansi pangthek dun chot. Tala all Karbi Anglong abang ke tala anek pangda pangthek dun chot pangthek pangthek dun chot. Amoja, amoja pen. Amoja belek belek mati di. Nelitum ke Bokajan homosti mati. Lasi le Jonaram Killing arong pen abang ke laso pusi pangthek dun chot nang. Tangte Karbi Anglong along Dengja han kimi kecho pu ahormu all Karbi Anglong atum kachinine atum do-olang. Labangso aputhak nangli pine thanpon thekji ma? Than. La han kimi kecho kachinine atum abang alanglitum nahok arong asar atum alangtum chepangthek. Alanglitum jongsi han kimi kecho puta, non han kimi kecho apor lo puta alangtum chepangthek puta alangtum chini nangpo lake. Lake anu kaprek kaprek arong arat do mati, han kimi kecho do mati. Ho pu Dodrong no ke itum, non itum mana abang ke ladak lo. Ta ho pu area hala bola. To, Borpung. Neli nang-arjuthu po de. Oh. Aron kimi, Arong Chu, ba Christian atum, ba komane kopine adhorom atum ke Dengja han kimi kecho a-program chinidamdedet, lason ta do nangli thanpon thek. Hala tangke iphu iphu adhorom kevar atum ti. Lati han mi chochelo. Kali. Han mi chochelo atum ke di chinge teng te. Kalang lo. Ap iphu sar, iphi sar adhorom ke atum ke ikikhin. Ikikhin. Kalang lo. Ikikhin mane nangkekhin lo ti. Nangkekhin mane nangkhinde nangne, laso adhorom jutang nangne pusi bang nangkekhin lo, hati rimre lo laso adhorom ke. Ade non nangli ladak. Koson adim si han kimi kecho ma, kopi ahem ma, koson a-program ma nangli thanpon itha. Lake Arnam Langpi. Arnam Langpi area. Upper Deopani. Ada Upper Deopani lo. Hok lo. Bophong Teron arong. Bophong Teron arong. Hok lo. Assam Karbi Anglong. Ada kan. Assam district Karbi Anglong. Nang koson aningkan ko-an apor si kechoklo, mane koson aningkan ko-an si kechoklo. Neli kachini te ningkan 200 ya. 200. 200. 200. 200. Neli 200 si kachini. 200. Tani oso jongjung la, te bote neli kita la. Hala, kison sa. Oh, la chini ma. Choklo, choklo. Choklo bo. Nang de la wana choi ko. Choklo. Choklo ma. Choklo ma, pini arju